prasaro oroi poroi engai tongfuro thumsa klaina bagi khorang rekha bubagra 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 deprasarok oroi poroi engai tongfuro deprasarok oroi poroi engai tongfuro jungno sochana bagai khorang rekha bubagra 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 didini ta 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 didini ta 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 Niniani bagai mukti khiglayu thanchani halogo halok manjui Niniani bagai mukti khiglayu thanchani halogo halok manjui Kakalabui kire khogi tongo nini ani bagai bubagra bubagra